Matapua ke afia tua tau tonga. Matapua ke lady tu bagano ka mo. Fanau mo fa popuna huwei. Dapat ke bakalahi ka ma ko talau. Mai fa matapure. Matapu ke reverend tu I lotolava. Ama ka tabla iki. O kore be mo ke hufanga to e kalpaka tapu kakato e fonua. Ata be mo motuani ka ma tu na vai. Ke maafka hoko atu e tāpolo kalama e fiafi koe. Koe angai bego e mea whaifikau, koe aho peo e whawhitai pe mo whamalo. Koe kuhou ngā pito e ke lato whare o whamili masiwa koe ni. Koe koe tupu o mou taimi ka mou mea. Koe kamata me tāpolo kalama, ka tak pego korea. Kalo whesa o whanga, ka o kusumahina. Ke lama mai moa ke whai e rea taitari. Koe koe aho pe mo e Koloa kau inasian, malo itu. O si seini pole o feina milangi
hinerangi paia i nau sori havili. I kai hame masiwangoango moni a elea ai punake i loa ko whatawa. Whanua si a tonga, si he kakai, si he mafu. O e kumahafu ko ofa. Ko uhinga ngaia e tau waroro he pangaini. Ko inga pe ko ofa hangai ko e mai moa whakatanga e la ko unga whanua Queen Charlotte. Le leo mai e tau mo vete he funga o mamani. Ka ko ofa a wune whai ho tau whakawhiha ko taki. Ko he mau taki a ofa he pōho e. Ko pōho e whiwhia, ko e pōho e mawhana. E o whina, milangi, marosi o ausia. E o whiwhine koeni, moe, ila mutu koeni. Pēge mai nai kei, mo ui ho kuia te vita aviri. Kai mari e ukei lau mari pe amando aviri eni. Ke si o fia mo mata ai homosia si o aho whaere i e vea whakolo koeni. O ku kawi heni ke whakahoko ai mea kui he kaupapālangi koe right of passage. Koe halanga e koe whanonga anga i he mo ui. O ko tau whanonga mo alu i he hala koe whanonga anga e tolo. E he whanua loa ki me i he whanauti. Ke whanua hono wā ki he mo ui. Ke whanua hono tolu koe mate. Kai maari e, koe ahoni, koe tau heni ke marari mo kātoanga ai koloa e mo ui o ke ausia. Ko eni ho pongi pongi i uataha. Hange koe koloa na tō i Saione o tau si kone ai. I he whanua hano ua ka whanua e mo ui. Aini o hoko ai, ai pongi pongi tapu. Koe whanonga atu ai mate. I he fua pongi pongi. Koe aho whaou. Mei maama ki puloto. Me ko mamani ki lagi. O hange ko hingoa. Whakao whofa. Te aku pehe ai whiwhia. Ko e ua pongi pongi hingoa. Ko e pongi o e aha whoou. Ai hoko me he hingoa motua ke hingoa whoou ana tau toki sipua me ai. E kātoga nai whia i o tauki i whanua ko tonga. Mo e tolu ko e pongi lo. Ko e pongi o e whakawhikaki. O ku haia he hipi. Wa ngea tolu ono e siaso tonga tau taina o masiasi pia mo manu havili. Ke aho lau mari e whakaha mo la ke atu ho pongi ko e whawhawhika. E o whina milangi ko e pongi whou enu kua ke ausia. Talo me ho tau ta, ho whanau i koe ke he mamani o tau iai. Ko ni ko ke hoko sia ho tau ua furumata ko ho pongi whou ia. O hange ko e marama mari e nai whia e taratai ki whaiwhikau i Saione o tau sipua me ai. Ko no inga o ke tau mo whiunga ho tau kei ho ilo ho poto whakapato. Te ke ilo me koe ngahi me au mamani ka aku whie maka ke toi ilo mo e whakapato. Te lawa tala ai hala me he tonu. Te lawa o tala ai moni me he roi. Pea koe uhinga angai ai ki e whuaki maau he ahoni. Ko ena hoki. Te ke whakawa ke ai mea kotoa pe. E ko whalala ho whae. Whalala moa ku ho whae tangata mo tamai. Pea moki mautolu ai whamiri o i tamai, whamiri o i whae ke te koe. O ke tau pea ke whiunga, ke whake atu e ki he tauataina. He ko ke mohu i he ilo mo e poto whakapele poto.
Koena kuke roto mawhai ho ako mauhinga i he University o Aukalani o ako ki he lao mohiga. Koe ako whaingata ka koe ako mauhinga. E ke hoko atu ai e konga ho pongi fo o wataha. Koe aku pehe ai rea taritari moe mawhana ke te koe rei titu i makano o tau tupu anga ia. Koe ne whanga kui koe tau tupu anga ia koe mei talau. Me he tau wha mo e whonua. Ka toki arwa e tau kui o manaku whiwhine ki te visipo vai paro ke hoko mahanga tea. Whano mai ki ho kui ka te nita. Koe toka. Nai whire u kālara ke polisi ko no toa. Mo e ne mamahi i whonua, mamahi mea. E kai whahe au whai. Ngari i loroa e rea taritari kua whai. Kai tuku e hai. Koe mōni, koe mō e whiwhia. Koe pō, koe mawhana. Ka u whataha mai. Ke mārani. Ka hoko sia o pōpō whou. O ta. I hangana ke i he kahau o ke tū i he kohiri i he rorotonga o kakapa atu ki he kahau. Koe au pehe ai rea o mare ala ai haueki a mai whahau mo urumo tua. E kutuhu mei tu a whanga o whai e whatongi ani koe puni ama pehe. Koe au pehe ai rea nou e taritari fia ki mautoro ka te whakafoki. Ai whatongia ke ogo emasi ke na hoko atu hono whotutu e tau programa fia mo mawhana o e fia. Ana whawha le lewa e malanga mai tau o whanu whau mo e ana wa. Pamalo atu ki he tantai ki parofesa, ke he pere mita no ia ai lolo. Miri fia na ka uou a ke tahi mea ki whai pere a tātāni. Ka whakita, lolo ia harai walu ke he pere. Ai maliko niko kore ai ki tantai ki whakikau, whagalui tui loto lava, ke ne whai mua ai o waulotu malo. Kamar dole be ke nage o mai be fa se o ai ko fa na la blot
God, we come to you at this point of time to say thank you. We have made this journey and arrived here safely, knowing that you have safeguarded us to this place. A place of celebration, a place for us to be able to come together to say thank you for the life of Sadie. As we begin our journey tonight, we ask you to be with us. Pledge each and every one of us. May the happiness that we show tonight is to glorify your name. I say all this in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Koreveke o uvanga he kalavakala. Matapu ko se no fai. Ka o fai mo e fatongia koe. Fau mai be fai se kau ka te au. Te ufuaki e ki o se ini e ahon. Ka mo I whainga tāwhia. Ko kai no kakai I nā whae whatongia. Ko kore whakana maori atu. Tuke ngō ke eu whape mua loto e whai whekau. He maa runga au pito I e kau tōkoto. Ko se ini Tama ne tuku I siasi koe ni o mau lotu ai. I am sorry, I need to speak English in Tongan because of the non-Tongan speakers. So I've seen Sadie grow up to become a fully woman. We don't address woman to this person until she becomes 25th. And tonight I stand to represent the family, the church, the community in giving you the key to independence. Say the whakawhanga to a family, te whakia to o ki. Maos ilho whakapoto. Maos ilho tawi lelei. Maos ilho tala mofua. Ka uhinga e mawhoke atu ai ki. Roi ki te whaki atu. Ia te se key for independent. Ka kō pau peke ke mui atu ai ofa. E te ke tawi pe koe. Whanaka, whaingo fua. Eba ki ia whakate koe au. You take your key, become an independent woman, but you can never stop my love to you. With your mom, Salote, Manu, Solo and the family. Wherever you may go, our love will follow you. Wherever you may be, our love will be with you. So I stand here very humbly to give you the key. Koe kipe, te ke alpe, a te whakok mai peungo. Koe ki ia kou whake au. Ke hea mai ki e kakai ke he. I'll give you the key, and I want you to give it back to me tomorrow. E ke roto peke ke tau i koe. I ke resi koe ofa atua. Sadie, ofa mahi atu.
May you have a happy, enormous happy occasion tonight. And may the love of God glorified in your life. Tebe ki roa o warahi atu. Uma mawhai ki, e tuku pe ki, heka ke whao, tuku pe he. Ke ae o tua, a langi ko toa pe. He koe ngau i tū ki mua, ke lau ai mā loa he o tua. Ke tala e ni ngahi o whai kia te au, he tau koto. Koe ua fulu mai ta he tau eni, e si tau hi o whia hoku o tua. O ne whakateunga a ki au, ta ene kelesi. O tū uta mai ai ki e pokfo o mauini. Ko lea whakataha mo e tangata whatu Sāme. Ko hoku mālohi, mo hoku whakaau a Sihova. Ko ia nai tuku ki ai hoku loto. Ko ia pe whiawhia ana. Whai whekau lui tui loto lava. O ko whakamāloa kia te koe, he tau hi whakalau mali ko ke whai maaku. O koloa ia he ahoni. Ko ke towha hoku hala. Ko ke whakatau ataina i au he ahoni, aki o tau ataina, pa ko whiawhia o pitoe. Ka kau kole, tuku pe mo e whola, ke ne hoko koe ka pasa, mai tuku, ki si o whanonga. Ka tuku pe ki e tau ataina, ke whakawhoki o ke whae. Ke ne ke hoko atu pe si o tau. Malo o pito o whalahi. Ataki peka tau hoko atu ki he o wau puhia keke. Ari laine. Na cara se a mão dele. Make a wish. That's last night. Everybody sing. Loud. I hear you. It's an honour for me to bless our food, family, so let us pray.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Good and gracious King, we give you thanks and praise for such a time as this. Lord, thank you that you are a God of provision. Thank you that you have provided for us tonight. Thank you for the hands, Father God, that have come together in order to prepare the meal that we are about to receive this evening. Lord, those we remember who go without tonight, may you send your sons and your daughters that have the means to feed the hungry, to go out and to serve and to tend to the needs of your people. But Lord, we pray for the food now. May it sustain our bodies, Father God, and may we continue to remember that you sustain both body and spirit. We pray for all of these things now in Jesus' mighty and matchless name. Amen. Pamalo pito ke kain 5 kau la ba e pa te pile ilo e pe ko ya mo pe ai ko e te pile mo ai se mai te ka ko pa pe na i turi ki ko ta pe to ki ma la i ko ku ai mo ta fa ki mo to ki I kai kata ko taha pe I turi ki ko e pe te mawa tu pe o ta ya tu pe o te pire ki to me an pakai na ke tu ko a e ko tu ta whakalao te ke ara pe matpapa al moapi e koe ko kore atu e tata e atu pe mong tala noa ki ngahi portfolio pongpongi ngahi kareinga ko koe mahu inga a ves a e tahine birthday e fia ki DJ ta e mak foi fasi kata hoko atu ke ilo mara foi fasi
ia tu moa e whika laiseni koe ni, o muke tau tae whakalao I he mosie. Koe Listen Morano, N for Nelly, U for Unicorn, W for Wales, Lima Woa. Te ai atu koe Listen Morano, N for Nelly, U for Umbrella, W for Wales, Lima Woa. Ka pango mea lele ka taki o wei atu, kai kai, te ke lue laro he ave tau. Ki tai mai whasa tō taha kua ke alo wei ni mea lele. Malo.
toa whare so ke hiro, ka tau hoko atu mua ke koro ka anu hoko. Kaya male koe ki hoko rea tu ki e hiki a aho, se ni pamonore, ka te rāwa mua ki e tu e keke, ke tofu o keke, ka ke ahi, ka wau lewa ku kai ke sai, ka ke waki ilo pe e koe, ka mauto ki hoko atu mauto. The bottom line. Oh, wait. Oh, yeah. Kata kau pas-pasi mai, ini kita juga. Malo abito, kata kerseino lavatu ki o le hanga. Kau kore heni ki e whangafae a seini, ke maulava mai mua, ki whai ai o wau, o wha lahi ai mau. E ka ngahi o wau, e kou tau sira e koko ke ngahi ke mo, e tuku kala mo, whakamahiki mo, whakawhehui. Mena kole trai ke mo karanoa ki ka venga maranga pongpongi ki mo mai lau mali ai otua ka tau toki pakai mai lewa ki e keke. Kole peke u whanga henga whakatapu ko tala o whakia me mo anu. Ka atala mo whine mo tua maalalo ko eni te u whakahoko ata ki whatongia ko eni. Mo oni pe lau ai palo whesa, honge tangata mo oni e ki whamilin, e whai ata whakahoko whatongia, pa ko ia ko te lele mai ai pe, ke te hanga tongia ki whatongia ko eni. Ka koe te tau e rehi tau to whaaloa, te tau kamata lewa ka lewa ke mao mai ka whakini koe. Sei ni kumo mao, sai. Ka tumu ake keke tahine aho, o ku hiki whakalani lani ia ma e tamasi i whai whekau, nga ne tāpua ki i hono aho, whaka lui, tui lo rāo. Yo
Koikeke a Pastor Matthew Hovell. Paspasi mai lalanga motokaan ay pangakui ni lolo halai valu ang magagoni ko kolegi de Thursday di alo tenteu pamol beto na dai kau na kuhau ki Thursday na taramai ki wa ufai elea pagwa mai to tata mai ko foi pui ke o MRC Pagong bihe kita ate tata MRC kafai elea family koya ko le bemo ke ufanga na fata ko oso no afaki ya fata ko atu ki na ha ko to ape ko to no ke fata kwa ya ta mo ki mo to atu ani ke fai bemo halea pa ko fonga ai fai aseni ko hingoa ko te vita tu na vai asai hingoa ia ni hapai ka mo le rea tamai te to fai ko fai ko ni hau me lolo halai balu ya ko anga ku tu te amo ka nanga e fia fili na matupu mai me tangata eki kosione halai pulotu fare kaon e mahoa ia mo seini toki lupe mo to puaka e nei ai whanau e tomo tahataha e lahi taha ko kulai a fare kaono whanau i e kulai a fare kaono a te evita lavaki ai nei loa ko lavaki whanau i lavaki a e maluisa Fanawi e Manuisa a seini mafdele vikilani Fanawi e seini mafdele vikilani a Elisabeth tayau i paluki a saeri aya koutuku ai gau o tunga ane o kulaya farekao no o kuha uai koe ni ape rita havini e kapau pe na mea pea feituna Lady Robin Ivano ko mau hau whakataha pe matangata ki palo fesa ko e ka inga o ka la ni babaula te mo se tu una ako fia he kolele mai he fia fini ko hinga ka weni ha famili ko mama o atu ayanga e va a o no fo ka ku ke fai pe a fetau aki tu ponga pe dengan kariloa na olunga e whanau koe. Hare pe ko mo mea ko lau hifo whakalau te lau ko tau tangata e fi. O kei whai te ai whanawhana a manu ke ene whanau so nau kei hiki ai te ki mautoni. A kou whamaro lahi atu manu paroe whanawhana mea ki e. A whelau te lahi hongu o pe atu ko hi pe o ke vai haka mai ki he famili ko ko no fo ma pe ta dai ka ka ma Lady Tivano o eke ma pe ki kama fa e ko sio he na ata o te rita havi e au pe ya o fa mai fa ta ku te ni ko sio he siana mata ko Kako kulea pe
he pape mai whae tāpu no tu koe. Ko pēr, I kai, I he ku whakahua tā maki ko koe a inisi o e kukui, pēr koe fofonga whakaofo ofa o maki. Pēr pēr, koe hau na e awhi ai te whine I he kukui. Tō mahino mai lewa ka te au, tā koe tangatai ko fusiana whita. Koe fusiana lotola. Pa ko usio pau tulu mafua I fopia kono whangamaka puta. Ma uhe whanau a pātea whare a wha. Ko tangatai ne whaife kau e na sera. Mahi loto ko koe tangata. Mone rea, kovie mata. Amo atu whanoanga. Ka whia upe manu. Wa upe ki he taimini o ke kei to'o a pe he kukui. Wa malo atu. Malo I ngā hitama. Wa malo atu sera. Malo I ngā hitama. Ahoni, taulua whie lue. Ko hipe pa whatu whala. Nai whai taru me manawa. Ko ofalahi atu ka te kumotoru mano katoa. Malo e tuku mo ngahi mo hua. Ka mo lawa mai ke tau whailonga. Ai pong koe ka nanga koe ni I ahon. Ko se ili foki Lady Robin, koe ku tahine pia aku me he Auckland Girls Grammar School. Ako talangi kia, koe laione suare, koe laione aku whaingoa pike laione taha, koe laione o roto marae kula. Ako laione suave ako talangi ka nautoni. Momo alu koe na. Alu peha ni koe laione suave. Konka. Tanaki, kera, ya que konka leva pa ke pule. Ka oa toe, no foi que no for second chance ikai. Ai pe foi tudo aqui. Ka ke alu katamasi, ea. Toe poto, toe awelelei, na himea ke sio. Koe ako ukole atu. Seili, oa toe tuke foi ako naki fai atu. I laione suave. Alu, ka ke tanaki mai ki ako kotoa ho moli. Ai lelei taha o foki mai moia ke ukai ai mo salote. Kaya hatau matu kue fiafi koe ni. Mo mea moe eiki, ka u fogo tua moe eiki, leve ai malanga tua fatu. I te itai maa hoi fasi.
aho ai ta olunga ai kau te fisi mo kau talau. Pe tahine ta olunga ko ni ko fanga moko puna ine ka mahanga te fisi. Pe poloto pe a profesa ke ave ko ai tahine ta olunga ke kam si fai te ka u ke ho yo te ki. Malo au pito, pola be fatonge ka u defisi, ka ko tahine, ka ko fase tahine ta unga ko fase me loto ka me, sama ke loto ne. Nel nofo i alo i tara ko fasi si era pe kui ki te o mau pe pa ke ave au ki talau
fia ko ni ka ho ko atu ko pe kuya ha ko ba ni te ha fana mai ka ki ho ko atu DJ pero ame ya ka si tu ta ha ba ame bui fo pe no fo pe i ha fu ha o fia e agora ko tu mai ko ka fa se ko va para María Coli, un cole María Mata y calificado, y la valera para el lugar, como María Coli, voy a tu cuartuía, y también para María.
kokore atu talu mai au fotu. Vai tata ai mahino ape soko talu au batu suka.
Matulong atu i he whakataha ai kaina e e. Ai toku mua ke uwhanga e waki mea ai paro whesa i he rea taritari. O e whiawhi whakakoloa koe. Mole pe, kau whakahoko atu. Ai whatongia, o siasi, ofa ki he laumare maariani. Whungabaka, o ofa ai, e tahine, hona, o whiawhi koe. Tungkai mua ke maki i se koe ta. Le whakahoko ate, i pine mui, le whakahoko, ai whatamia o siasi, o whakila mare mānori. Hono hingo a, ko Amy Choi Halapua Beukiso, ko e Mokapuna ua Amy o Whine Halapua. O whamalo atu ki siasi eiki, mo manata. Wi ke lele mai ai mo puna ke fai e whatamia ki siasi ofa ke la mai e mānioni. Ke whaako atu pe e whatamia kua whaha mai me fai te kāpure mo siasi. Ke tahine hona aho mea mai ho aho ene. Ko hina ia we mai pegi. Mea mai hui. Ko vai pe hui pule loe. E tutunya ke sias ofa ke la mai e mānioni. Thank you.